Tervis kõikid ülevaatajad, siin on minu aad Sergo ja see on minu Twitchi konto. Esimene stream on juba täna kell 5. Link on all descriptions, tulge vaatama. Nii, teen siis lõpuks video ka peale, kuute kuud. Tegeleme selle seeriaga edasi siis. Paneme siia, nii. No nii. Ma ei mäleta viimasest korrast mitte midagi. Midega ma checksi sain? Keegi ei mäleta või? AF, jah. Ma arvan, peame need raamat tunnikud otsa rõima. Niimoodi ranit. Võtse, et kuidagi ranitega ma ei saa hakka. Midagi tuleb natukene meelde. Midagi natukene hakkab meelde tulema. Aga ega ma täpselt ei oska öelda austööls. Ma ei eksi, siis need sinne checkpointid. Oni. Kurat. Nüüd on halvasti. Ma ei mäleta, kuidas kükkida kontrolliga või? Jah, peale võidma. See vend tiksub seal. Kurat. Jube olevus. Kus ma inima? Nii, nüüd mul peab vaikselt meelda. Rahulikult vaikselt lähme. Midagi maha jäänud, no nii. Siin kogub kindlasti midagi alla. Ops. Paha lugu. Esiteks kogu minema peab. Talla ei saa minna, saan. Kus see vend on? Ta nagu, ma ei taha, et ta väga siia tuleks. Nüüd on halb. Mine. Nüüd on ausalt, et uurin välja, kuidas see käib. See koht siin. Ja olen kohe tagasi. Põhimõtteliselt tuleb võtta siit see. No nii, esmalt vajutame selle klõks tööle. Selle võtta kätte see. Lähme siia. Ootame nüüd siin. No nii. Siis meil tuurib seda selle nii. Ja lähme. Siin on checkpoint nagu näha. Ma tean, see vend nüüd kohe peaks mind märkama, kui ma seda siin keerama hakkan. Ja tuleb. Ma arvan. Noni, see vend tuleb siia kohe. Oi, ei tule.
Läheme vaikselt. Oi jah. Nii. Me oleks vaja siin midagi, me saaksime hüppata välja sinna siis. See siin liigub. Aha. Ma pakun, et see tossule ei toimu ise pihta minna. See... Ma arvan, et see võib päris valus olla. Lükkame teised poolt. Veel sinna poole. Ops! No nii. Selle vaheme siia. Op! Nii. Veel ise paika juba. Nii. Hüppe ja... Ops! Läheme nüüd siit edasi. Wow. Mingi rotsin. Järgmine koht, millest ma aru ei saa. Ah. Äkki peab tist eest ära siis jooksma. Oota. Mis ma nüüd teen? Tõmba! Osa kurat! Oi, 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 oi! Üks käsi natuke liigub veel. No selge! Aga... Ma arvan, et siin ka meie tänane video lõpeb. Aitäh vaatamast ja head aega!